Shalom horas dihita saluhutna amang dainang nahina holongan nami di bagas Yesus Kristus. Tarlumobi horas di amang pandita tosoit amang pandita sinambela Horas. amang pandita tampu bolon amang pandita sitohang do sonari jupang mahita amang dainang di sada channel Advent Batak Ministry di persejarah papituhon uluan di persejarah amang dainang pangisi ni badua ginjang ima uluata di sepanjang saminggon ayat sapilota didok songonon Om hatana unang olsoan hamu agia aha alai sadok pabotohon hamu matu debata pangidoam muna marhite hite tangiang dohot elek helek mardongan mauliate Filipi 4 ayat 1. Sonari tapangido mah hari amang pandita tampu bolon tangiang pamuhai di persejarah. Oh Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di bergijang. Debata na hujihami upasangapami. Stop lang do tano do nasa isin. Lasrohan nami apaletikion. Di papu ang niroham do behami akan naposom. Nalaho pasaton hati Tuhan marhiti itu parsejarah sekolah sahabat. Ima Advent Batak Ministry. Anggiat maliamang urupam muhami salukna asa anggiat nian marhiti todip to dapat baria maringan di roh pikiran nami. Di napasatu persejarah jala akan naposom baik pendeta Simanukalit, pendeta Sitohang, pendeta Sinabela, pendeta Purba, do nawasom sadiri. Boleh pasahaton hobartul moraya Tuhan. Pasahat kami jaringan asa buningkan saluhutna campur tangan ni Tuhan mabain asa boleh jelas jalasa tuaka nama nangihon Advent Bata Ministry YouTube channel oleh Tuhan. Mulate maliamang jakon mapanggiduan do il namin sumbaon hami. Mari tinak Yesus Kristus nang mati mo kami. Amin. Mauliate di amang panita tampu bolon baik tangiang pamuhai di persejarah di persejarah papituhon. Songon sabat botari tu hita amang dainang asa ujaha aturang so masuk kita di persejarah di saminggon. Persejarah di minggon mengunjungi persejarah sian buku Filipi. Jala persejarah non mardongan gudang persejarah dohot uhum na arga bayan di ngolu siganu pari. Di si godang idaun ruhut parange nama manogu-nogu panguluan ni apostel Paulus. Tarlumubi di aka ayat pangunjungi ni suraton. Sonari hita amang dainang marsajar mahita ahado ni maksud parsejaranon imane uluata pangisi ni banua ginjang. Nah, masuk mahita di persejarah di hari Minggu asa mangatusi hita saluhutna membege di YouTube Advent Batak Ministrion.
Tu hari Minggu imana ne patorang amang pandita tampu bolon, suku-sukuna yamang pandita tampu bolon, molo tumpe holan Jesus sambing do sitiruan na pintor amang pandita, adong do halak na asing na nanggo apalah holan di piga-piga parange gabi sitiruan na denggan di partikian na sarupa songon dia do sitiruan na pinatudu do dongamu jolma. Boleh dipatah orang ama pandita sautik mardongan mau liate. Baik, shalom di tasalhukna. Terlumubi diaka damang dainang pemirsa YouTube Advent Batak Ministry. Mula tema di damang padeta simanukai naung pasahaton suku-sukut dihita apalitikion. Terlumubi persejarata taringot tu si tiruon. Wado sebenarnya nani dok ne taringot tu si tiruon. Baik, di suku-sukun nah kaninga dari pasahat tu hita. Di sebing do si tiruon na tor adong do halak asing na nanggo aplahon di piga-piga parange gabe si tiruon na denggan di pian na sarupa songon dia do si tiruon na pinatudum tudonganmu jolma. Nah, molo perjolo majota buka hatani Tuhan di buku Filipi 3 ayat 10 pitu. Didok songon disi. Filipi 3 ayat 10 pitu. Rap si tiru ahuma hamu ale akadongan. Jala pamanat hamuma akana marperange songon si tiruon muna. Di ayat 10 lalu idok songon non. Ai songon naung jojot hudok tuhamu jala anggun waeng mardongan ilu dohot hudok. Mardongan hilu do hudok. Torop do marpangalaho gabe musuh ni silang ni Kristus. Di ayat 10 siya. Hama goat do ujung nasida. Butuhan nasida do di perdebata. Si hailaon nonda dihasangapon akana ditanoon di perrohaon. Jadi molota prateot do ahna ni pasah ni si Paulus tu dia pripi songonima tona nani pasah ni mana apaletikion maritihite tona na tu jemaat manang tuhuria na di Filipion ya. Jadi si Paulus songo dia do hita yanakon ni Tuhan asa si tiruhon manir debata na jumolo ya dada Holandi tampilan ijolo alai siang pernguluon hinorhon ni naung dapat ni mana sinodang marite-ite pasangapun naung tersilang. Jadi si tiruon na denggan ima olo hita bui mangulu sasitong na maniru Kristus ya. Tapatutoro dirita bahkan dakolani tarahon ma parngulota tu parnguluon surgo alai molo panguluyon na asing ya na hurang pas
Ima molo perngulunna holan humokop haporluan na sendiri. Jala holan yuk ni pertibion. Nah, dang di padulion na tersilang na perlu di ibana ukuranna ima dirina sendiri. Berbeda sitiruon. Nah di kita jadi sitirota ima holan Jesus sabing do. Nah, sonari sa meta tu suku-suku na kaningan. Nah di pasa ni pendeta Manukali. Molotung holan jiu sambing do sitiruon na pitor. Adong do halak na asing nananggo apalah holan di piga perange gabe sitiruon na denggan di partikian na sarupa. So dia do sitiruon na pinatudum tudungan mujolma. Nah, di persejarah non ya di pangido tu hita mari suku-suku non ikor patokat tu hatan itu hat do hita. Di situ dapot tata dengok tu Yesus na gabe sitiruon di hita. Maniru ibana na mangaleon saluhu nasian hatana. Sarina upasa tu hita tungpe Yesus na gabe ojah hita di bagasan parngulot na gabe sitirota ya. Alaya dong do pihak kana asing na buta bereng songon na ni pasa ni si Paulus tu huria Filipi na boy gabe situruon ya di bagasan pernguluon ale akka dia pesaluhu nai ya pernguluon na ni pasa ni akka na asing ya halak na asing idok di persejalanan ya budo gay bagian di hita saluhu na ya asal ma akka na asing ini di bagasan pernguluon na pataridahun bahwa ibana marguru jala maniru Yesus ya dan salhu nabu sempurna alai ala memang di patari dahuni bana penguluan na jujur penguluan na badia na bertobat ya jadi gabi boleh sitiruan di mana jadi jok di dokon ai mada mulai banai tadda do ba anak ni debatai mana ba sitiruan mau tuh pangalahona ala memang di patari dahuni mana nang marguru maniru tu Yesus di bagasan parngulon na ima di padari dahon mana. Jadi bodo ta simpulo di pagasan partikino di bagasan persejarah tahun. Tati ma gabe guruta situruan ima Jesus alai mula dong pihak kana asing do penang aka halak na memang parngulon na marguru Jesus na gabe tarida di bagasan parngulon na perlu memang tong taah tatiru. Idola patanna di pagasan persejarahan songonima na buhi hupat orang ampanetikion Tuhan madungani hita mardongan molayate. Lihat tema di amang pandita tambu bolon na patorakon persejarata di hari Minggu. Siang dia me boy taulahon di bagasan goluta Siganupari. Baik, sonari masuk mahita di persejarata di hari Senin. Di hari Senin, Ima Amang Pandita Sinambela. Suku-suku di Amang Pandita Sinambela, songon dia do Paulus Amang Pandita menggombarhon do torang. Dia do sambulon ni halak Kristeni. O di patorang Amang Pandita mardongan mauliate. Shalom. Shalom. Oras marihita, lasarata pajupay tamo di persiajaran sekolah sahabat Hatta Batakon nunga tatangihon nakin taringa tu persiajaran tadi mingguan pangisi ni Bandua Ginjang na parjolo nakin pangisi ni Bandua Ginjang isi tiruan sonari na paduahon pangisi ni Bandua Ginjangi na marsihoho di buka satuhan ya songon dia do
Si Paulus menggambarkan dohot terang dia do sembulon ni halak Kristen. Jadi sebagai halak Kristen na marsihohot keperlu itu boton na dia do sambulon ya teh. Ayatna dipilih di son di Filipi tolu ya 20 do 21 ya. Filipi tolu ya 20 do 21 tajah majolo songon dia do hatani Tuhan. Di ayat 20 di dok. Ai di banua ginjang do sambulota. Sianido tapaima si pangolu hita Tuhan Yesus Kristus. Pawana do dagikta na leon, gabedosan daging na nasangapi. Hombar tu hagogonay, ay tarpatunduk sa do saluhut tu iban. Jadi marhiti ayaton, ia sambulan ni halak Kristen ima di Banua Gincang. Jadi isedo na boy sahat tu Banua Gincangi na parjolanakin si tiruan. Molo Jesus na gabi tiruan di hita, taihutto ni bana gabi si tiruan mahita. Si tiruan ikamarsihohot di bugasan Tuhan. Ya. Halak na marsihohot di bugasan Tuhan di Banua Ginjang masambulon. Anggo di portibion halak dagang dohita. Aina maima dohita sian surgo. Ima si pangoluhita. Tuhata Yesus Kristus. Molodung roibana. Paubaut nama dagikta na leon. Asa tudos tu pamatang na nasangapi. Ya. Jadi di bugasan persejarata di mingguan nalaho mengunjungi sian buku Filipi di bagian perpudi bindu tolu rodi bindu opat na pabotohot tuhita songon dia pangisi ni Banua Gincang. Jadi di persejaraan adong dua na perlu botota sabuhita satu sambulota Banua Ginjang. Ya. Jadi adong roha sibuk, roha daging, adong roha pertondia. Ya. Molo sibuk manang daging, om mana naik si paubau ni Tuhan. Manang ima naulo mate, naulo busuk. Jadi molo perroha daging imana, nakana di tanondo di perroha. Alai molo perroha pertondion do imana, akan diginjangi ma di perroha. Ima Banua Ginjang harajan surga dohot Tuhata Yesus. Jadi ondo na diondolhon ni Apostol Paulus taringo tuhadongon ningoluta di portibion dagikta na leon dagikta naolo marsahit naolo busuk olo mate. Oma na iko paubahan ni Jesus asa sahat tu haheheon. Asa dapat hita hanguluan na manoktong. Songon na pinatorang niya kaayat di son di Job 10 Lukas 24, 1 Korintus 15, Kolose 10, on na mangondolhon. Asa mangulu hitan yan di bugasan ngulu ni Tuhata Yesus. Songon ino nang si Job dan napersia do ibana na mangulu si pangulu ibana. Jalan ikon ibana jong parpudi di atas ni orbuk. Jala perseado si Job. Molotuk pe mate ibana malake huli kuling na. Jala gabi orbuk. Jala didok ibana.
ikon idokku di debat. Mataku sendiri mernida iban. On sada haporsian na luar biasa. Ya. Dang do betubu Jesus Kristus alanunga di haporsai mana, mate Jesus naikon hehe, mangolu. Lasongonido nang dohot panduhan ni Jesus di Lukas 24 ayat 30 dung hehe bana sian namate. Dinaroi bana mandapoto nakasisian nei tu bilut perginjang di patudi bana do dirina laus didokma bereng hamu matangaku dohot patu ni bana. Au doon. Ay di dok sisiani ia nabi nerang na sila ima tondi. Tondi ni Jesus rodang merdaging. Ali di dok iwana jama hamuma. Au doon. Nakpe naung hehe siya kamatian tong do merdaging. Dang holan laos songon angin tondi. Las dia patakas apostol Paulus sudah musai pandohan noon di 1 Korintus 15. Ya. Mulai 42. Napa torako taringot tu haheheon niya kanong mate. Ya. Ia taringot tu pamatakta na galeon, na leon, na olo marsahit, olo mate, busuk, na ikon gation ni Tuhan doi dohot, pamatang na manoktong. Pamatang na sora mate, na sora busuk. Jala ondo nagabe sada pangaropan dihita. Yang go perdagingot ton manaksibukon memang naikon mate do. Nagabe sada sukusukon. Bahasa iko pola mate pamatang. Bahasa pola ikon busuk. Asa disolukon ngolu na manoktong. Na sora busuk na sora mate. I alana ramundo tong ngolu to. Jadi alani ikon jolo busuk manaramuni asa disolukon pamatang na badia. Pamatang na sangap songop pamatang ni Tuhan ta Yesus. Gabi solukon otamatong pamatang na sora mate. Ya. Gabi marngolu na manoktong mahita ngolu si saleleng ni leleng na. Ya. Jadi ido tong na ido ni Apostol Paulus di suratnya di Kolose. Di Kolose tolu ayat 4 sarupa do pripitolu nakin. Ya. Jadi dung patar sogot Kristus. Di bugasan perngoluan na manoktong ngolu na sora suda ngolu si saleleng nileleng na. Jala patar mahita rabdo di bana di bugasan hangoluan na manoktong. Ya. Jadi omas ada pangaropan na umbalga dihita. Asamar pangaropa kita di sambulota di surga ay dada masuk tu si pamatang na ramon nagale perdosa pamatang na ulo busuk alanido ikon disolukon do pamatang na imbaro hatok tongon ima hasangapon ni debata molotuk pesomate pamatangi ikko paubon ni Jesus do di bugasan sakido mata songon na di 1 Korintus 15 ayat 50 sa 54. Tepu di bugasan pakuling ni sarune na perpudi di pahehe maka na mate. Alayak ka na mangulu di pauba ma di bugasan sakido mata tu pamatang hatok tong. Nah, jadi nakin di suku-suku ni mata kasbe songon dia do si Paulus menggombar hondo terang. Dia do sambulon ni halak Kristeni. Jadi sambulon ni halak Kristeni ima surga. Ya. Ido pangaropan ni na porsea. Asa unang sarombang hita dohot portibion. Ay halak dagang do hita di tanon. Na maima mahita di surgo sambulotai.
ima ngolu si saleleng nilelengna si teanon ni akka na marsihohot di bugasan Tuhan. Atau ngalani say marsihohot mahita di bugasan Tuhatta sahat dinatajalo ngulu si saleleng nilelengna bongot mahita tuban waginjang sambulot tay. So nganima persiajaranon di pasahat hame mardongan mauliate Tuhan mamasu masuhita saluhut. Mauliate matu amang panita sinambela na patorakon parseerta di hari Senin. Sonari masuk mahita tu parsejarata hari Silasa. Nah ini patorang amang pandita perubah. Suku-suku son dia do hamu pajajorhon tu sahala jolma amang pandita pangatusion isan namang makilalahon dame ni debata nasomuro upasatami matu peneta ini peneta purba mardongan moliate Mulai tema di suku-suku ng pinasaan niya ng padita si manukalit. So, di daw hamu pajajor to sa hala jolma pangatusyon siyan na makilalaon dami ni dibata na sumurong. Jadi, on amang pasyaranon namang denang takas joro takas do taboto haton hatani molosong suku-suku ng padita sinang suku-suku ng pandita sa manukali nakingan so di daw ang pajujor to sa halajol ma ay muli sukun bahapa jujor honin na ikon na ni hilala hoddo asawa pinajojor bahado tutune konnay dame di bata na sumurong on uluan ni pasirata dia selasa marla seniroha mahamu totong di bagasa tuhani hatorangan na di son dibuat pasajarano siap Filipi 4 ayat 4 roh di itu di ayat 4 dokon marlas ni roha mahamu totong di bagasa Tuhani ulahi mamadok marlas ni roha mahamu so namang dainang dukumulak siyan nama narieson ko paran Paulus borhat tutulpuk na mangihut ima marlas ni roha di bagasa Tuhani suku-suku di hitamang songon dokon. Sedi jo do hita marsak madadopot akan na di ujung na gabe salpu boti sian hita. Dos hatop na uju na sidaro. Sedi liling do tutu ya manang na pigahali tahilala manang na ya do tahilala song masalah aka paru kilo ni song ni top punaro song ni top punalao. Jadi molosong nama dokon jala song ne dokon ni nata sorati dang leno ni debat apa pengujunan mga lobi siyan na nataboto natolak ta Petrus paingotot ita di tatinggakon na asa holso dohot biar ni rohatta ti Jehovah ima disada Petrus 5 ayat itu ay disarihon dohamu hinatutuna di na martaba-taba palu kilo ni sa dok liya portibion sa sitong na ikomanugu hita di pangaropan ari hararon Tuhan nung nga jumonok tahe. Taparon maradop pon na makalsohon agia aha dapat may sadok hatiha na masa ima pajongjokot tanging di bagasan hapor siyawan. Takasya hita ikon marhapor siyaon jala marparangi patudon na dialusi ganup tangyang ta. Na dorang sotay darope hagogonop na. Alay hita ditonahon asa martangyang mardongan muliate. Akgub ni Paulus manabawon hata pangiduan na hatagori de esis guan na. Na patuduhon akka ari na sokal jalan mengodam
Nasa tangyang taikod do totong mardongan pangidoan, alay marhaposad do hita, iya pangidoan ni, dijakos salita maduluhana. Amarohani de bata. Dang lomokku ale lomom matu. Ima tong tanta. Marhitei mangulo mangulom mahita jalam makilalahod dame. Ubotosa iya nasa pangidoatta. Pangidoattai pek di bagasan ni tangan ni debata. Gaano hita mamang dainang ikonarong do pakilalasong nun. Nasa nata pangidoy taha porsiahon ikoliano ni debatado mahite rohana dang nasa rohatta. Ya gudang sonok kita namang denang mangido pas-paso niya mulubuy na Tuhan lemba di amin sada mobil Tuhan na ale mo lo Panginoon non mobil man yan ale ibaga sa rohana mulubuy Pajero Fortuner tenang mahumamang denang nagbigi pasiyara non tangyang tay mo tapasat mahite madok moliate lenon de batado obat tulomon ni rohana jala natupa tu hita dami di debata na sumurong ima na sada na sotarlehod de portibion ala dami marharorowan siyan haporsiyon iya dihita arong basa-basa ngulus si saliling-liling na di baga sa Jesus si padua hita dami na mangulo di ganuk pargulmiton ni parngulon na mga ramoti akka ate-ate do pikira Pilipyo patay pitu dami oddang ditadda holang mga sahon roh sa bik. So dia pinatudo ni hatagorik nos manang roha di pek na di son. Damang dainang hata dami na sumurungon omma na suboy hagobarhonon dujol mana suporsiya. Balirok ka na mga padita si manukari na kiso dia dohang pajojor hotu sahala jolma pangatusyon siyan na makilala o dami ni libatan na sumurong ikon adong mahaporsyo di mana. Sautik pe haporsyo ni arong di mana. Jadi mulai hata jaha di Habakuk 2 ayat 20 on ayat nung juk tajaha rao jalai gereja juk di surat on. Alai di bagasa jor habadion na do anggo Jahoba. Ikon homma maradop penibana sadok tan on. On molo tajaha di Habakuk 2 20 di bagasan jor habadion na do Jahoba. Molo isi do pe Jahoba jalaman hoba sudah pe Jahoba di si dang lado pe Jahoba siani pos marohamuna. Aha pe pinangido ni rohamuna jala aha pe di bagasa tangyang pangidoan haporsya muna liano ni batama obat tulomon ni rohana kan lumubi obat tuna pas dihita. Jadi mulai dok kenakingan bahadam pajajor honin dame ni di batana sumurung haporsya muna bekam maju sotik di bata. Sotik pe. Porsya mahamuna liano ni batado dari ngat tuhita porsya mahita tu de na benobatado tuhita nadinggat jalan alehet dami na sumuringi pasti dong. Soalnya ko nakingan di Filipi 4 ayat 4 marlas ni roham ani hulahi maddokon marlas ni roh agano beta pasejadi pasegata satu Filipi 4 on ngatakas iya si Paulus maddokon ikum marlas ni roham ita di bagasanis bagasa debata ala debata lobi boto na perlu dihita rodi tikion. Jadi om mamang padita seman kualit sotik son alus ni suku-suku nang pinasa muna mardongan mauliate. Mauliate ma dia pandita purba na patorakkan hari Selasa sengge mahita boy porsea tu debata 100%. Sonari mari mahita marsajar di hari Rebo imana di patorang amang pandita utasoid. Suku-suku di amang pandita utasoid. Filipi 4 ayat 21 sia. Pambayanan bolon dia do amang pandita na sinosohon na di bagasan akka ayaton. Upasatami matu amang pandita utasoid mardongan mauliate.
mau lihat ma amang paditanami yes si manukalit. Di suku-suku muna di parsajarata ari rebo, Filipi opat aya welu Rodisia. Pabahena bolotia do na sinosohonna di bagasan akka ayaton tajahama tutu di Filipi opat aya welu Rodisia. Songono ma di patupa di bagasan ayaton akup nii aleyak kadongan pikiri hamuma nasa parange na sitong na daulat na tigor na botor na uli na denggan begeon rodi sudena targoar haburjuang na tahu puji-pujian kayak sia ulahon hamuma na ginuruhom muna na jinalo na binege jalan na nida muna diau dungi dongan ni debata si pardamai ma hamuna tung macai lehet ayaton amang dohot inang akan hinaholongan dipakkal manang ni uluan ni parsejarata di nasa minggon ima na nidokna nakaningan pangisi ni Banua Gijang. Molo pangisi ni Banua Gijang ikut dipikiri do ayaton. Ima nasitong, daulat, tigor, botor, uli, dengan begion. Jadi adong onom di sosi pikiran ni halak par di surga. Pangisi ni Banua Gijang. Apar hera-hera isi mano aing pangisi ni par di surga manang na Banua Gijang. Dohok doau, dohok dohamuna, atong molo dohok do, tapi kiri mana onom butir sinakin. Nah, napar jolo didok sitong. Dada na tu buboti ima hata sitong. Surato dipuka manang di puhai mardongan haburjuo na siap bibil. O debatado langsung mengajar onon. Ditariak tu hita asa boy tapi kiri na sitong. Unak tapi kiri na salah. Yang go na salah dak si pikiran ni. Ale yang go na sitong ima dipikiri dak kola memikiri manguler. Diulahon tung subdenggan. Napa duahon? Daulat. Dong situ tu na daulaton. Umma haburjuon batiruhon di haburjuon ni alak jolma. Dos may nanidok na toman. Molo burju, toman, diguari may ima sahalak na mamikiri na sitong dohot na daulat. Napatulot, tigor. Haburjono dilapati tu parangin ni debata. Ima na tigor. Agogonop na dibagasa Pilipisare. Debatado ima partigor. Yang gojol marang didoko ni partigor. Kita pardosa do. Alai di bagasan kita pardosa. Tapi kirima ima hati goran ni debata. Asa tung gabi parsidohot kita manean baga-baga surgo. Napaupaton. Botor. Tongon dia do rohana botor. Ima roha dohot pabayanan na mamulus yan hati goran ni debata na dijakod di bagasan hapor siyaw. Botor bati rohana na uli. Na iyas. Dang marlidang. Adonga. Dang adong martihas. Alay tung botor manang iyas. Sarupa may na marlapatan na tu parangin ni debata partigor roha. Napalimahon, uli, haulion nasa sitong na tarida takas di bagasan topan ni debata. Molonga hita di tok paripata di bagasan hasangapod, di bagasan haulion naso tupa behita mabaynahan.
mabain pamatak tahun gabe dai manang ruang ya mabain ating-ating hado warna akahurut korum mabain berengon herana bagak ape di bagasa busuk ruang ya tomago ma songo dia hita di tok pada bata songoni mahita marsilak marsinodang di bereng akka dongata na asli napa pun dengan begio Ado dengan bigio, ima basar pasonak korroha jala mardenggan bahasa. Sude akan di pasahat ni jolma, dang sude dengan bigio ni. Alai sude na di pasahat ni di bata, marhita kapanuriran akka apostel, dengan may bigio. Jala songol dia kapangalahon na rumang, akka na sosuman, dang patuti si berengom mana si bigio. Alai taula homma hobbar tulo manirohani debata na denggar kabigio na so denggar ni tutup masih pareo pinggol alana unang gabe patak dosa hita alan atong namang dainang saluhutna dinaonom nakingan butirni si pikir ton tapi kiri mai denggan alana dame ni debatana sumurung sia saluhu roha ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Nah, surat dia memang di Filipi ayat itu. Jadi taulah mai obar tulo mani rohani. So ini masuk ke sukun amang pada tanami, saya diramoti jala di pasu-pasu di batama kita. Mau lihat. Mau lihat ma di amang pandita kuta sohit napatora konpar sejarata di hari Rebo. Ya. Senari masuk mahita di persejarata di hari Kamis, ima dari patorang amang pandita Sitohang. Suku-sukun di amang pandita Sitohang, songon dia do amang pandita mengadopi akan naung tinanginga kumuna alai dang dope di pasaut manang ra dang olo di pasaut. Upasata mematu amang pandita Sitohang mardongan Mau lihat ma dia mata padita si manukalit na upasahat to seda suku-sukun na naeng sialusan marhite pasajarata apala di ikion. Horas sialom jala dame sonang ma dihita saluhut lumobi di akadamang do dainang na manoton Advent Batak Ministryon. Nakaning nunga tung macay takas tatangihon aka persiajaran sian nong di mulai sian amat padita Tapbolon, padita Sinabela, padita Purbadot, padita Utasoit. Jala memang disude akaruhut di permuluat tadi Portibion, paingotok kita saluhut asa ganuk pitan yan unang lupa taringot tu namasa di Portibion. Adong do dua namasa. Sada may masa di ngoluta ngolu akka haringganon jala na paduahon akka namasa di ngoluta nasolinggat. Hati haro akka susaan songon naraparon akka sahit akka hamaguan lumobi tahe akka na mangarsahgi dirita disido hita tibu marningot perludo hita martangian tutuhan. Alay sa balik na molo akka hadinggano do na taula ho dingulut taon akka pasu-pasu na gudang ganuk do gudang jolmai dang marningot martangian tutuhan. Jadi asaido pasada padohan na naiksi pikir honota apala ditikyon ima songon naung dipasahat marang na pinodahon ni naposo ni Tuhan si Job do si Paulus tarlumobi molo kajahat di Job sada ay 20 sada didok isi dangadong
agia aha natabuan sorang tu portibion jaladanga dong agia aha natabuan uju mate hita lapatanna dang boy hita Maria ia marsonang-sonang jala songon na adong di paga sa pagkita dak perlu hita martangian. Jadi asaido damang do dainang apala ditikyon. Unang lupa hita marningot sada hisu hasorangan ni roha ima holan tuhata Jesus Kristus nabui paluaho kita nabui mangalean akadame nasonang di ganok-ganok kita. Anak-anak kaning molo taranak do sude nangudo gok akka susan gok akka parukilan parmaran akka batabat sude tahe nama baik kita marsa. Jadi molo soroh hita tu juluni Jesus Muhammad hita bui mangadupi akan nama saud. Jadi alami didok dison song sada luba-luba. Na bui nagabi sada baga-baga di hamudo dia dihita saluhut aka namak hapor siyaw tutuhat ya Jesus. Ima songo na tersurat di Pesalmen 22 sada. Jehovah dosi parmahanau dan tagamon kuranganau. Jadi damang do dainang taingok ma hatan itu hanon di Pesalmen 22 sada. Holan Jehovah dosi parmahanau. Holanido na boy mangaliat dihita dami sonang. Moloduk songoni ha porsiota. Porsia mahinda. Dang tagamon kuranga kita. Dungi diuruti musya di Matius 6 ayat 22. Di boto amamuna na di banuagi jangido naung rikot akai dihamu. Jadi memang gudang do dihita kena rikot. Alay gudang do nasota sadari narumikot. Jadi moloro hita martangi yang tutuhani sering ko hita di bagasa rohata madok ay ngamartangi yang au nasugut. Alay songon nasudia lusi tangi yang ini. Ngamartangi yang au niyan asay pasu-pasu. Alay dang dipasaw. Jadi songo dia mahita mangadupion. Jadi nakaning didok hisu asa boy rohat taon majakon ahana tatangyak koni. Ikon porsea do hita tutuha Jesus na mga leon na rumikot na daw siya nakapamikirata. Ito mo sa idok ko di sa Petrus 5:7. Tinggal ho kamuma nasa na hinolsohon ni rohamuna tu ibana ay disarihod do hamu. Luar biasa damang do dahi ng hatan ito hano. Gudang do hita holsoan di ngulut da sigano pari. Gudang do hita totong say marhabot ni roha. Alay do bakko ni perdaging. Hinorkon ni dosa. Alay di son tinggap ko kamuma nasa na hinolsohan ni rohamuna tu ibana tu Jesus ay ibana do manariho kita. Dumi diuruti mo sa di Pilipio ba sa Lucia, idok Madison. Alay gohan ni debatak do nasa narikot di hamung kobar tu hamoraw nai di hasangapon nai di bagasan Kristus Jesus. Jadi damang do dainang molo nakaning disukun sa halinay di suku-sukun persyajarani songo dia do hamu mga dopi akanang tinangya komuna alay dang dope di pasaw manang ra dang olo di pasaw. Jadi omma alusna gohan ni debatak do nasa narikot dihita kobar tu hamoron nai di hasangapon nai di bagasan ise di bagasan Kristus Jesus. Jadi damang do daina marhite persyajaran mangna marhite hatani Tuhan dihita apala di obason. Didok sotunggabe gale hita partodion sotunggale partodiota marhite na martangian. Molo pe martangia kita alay songon na so dialusi do petangiangi songon na so adong do pe di pasaw Tuhan ahal natatangyakon kuncina benget hita. Benget paimahon jala totong meta makaposi alana pasaw ton nitu hatta do ditikir na lehet di partikian na lehonon na do na khobar tuasin rohana.
Jadi alani, adong sada kuingot sada hatani Tuhan di sada Tesalonika 5 ayat 10 unang mamasadi hamu martangyan. Unang masadi. Unang gabi dang martangyan. Alay toktong mahita martangyan. Hatop manang nalabat. Pasaw to ni Tuhan do. Sudena aka natatanyakon. Hobar tu hasangapon na. Hobar tu hamoraon na. Jala hobar tu asinorohana. Ima nagabi si peopota. Hata ni Tuhanon. Apala ditikyon. Songonima na buhay huwalusi. Upasahat mon mardongan mauliate. Mauliate ma di amang pandita sitohang na patorakon par sejarata di hari Kamis. Masuk mahita rimpunan, menyambung tu parsejarata di bagasan seminggon, ima songon di rimpunan di hita, didok songonon tu hita. Holan nasida na saitotong manjakon pasu-pasu di asi ni roha na imbaru. Taruli hagogon na hombar tu harikotan si ganupari na sida dohot hagogon na sida di mameyakoni. Tuaka pangula naung pasahaton dirina adong pangapulion na sumurung dina umboto sa ima ng Kristusi saleleng ningoluna di tanon ganupari do mangulai amana laho manjakon pasu-pasu asini roha na imbaru na hinalungkon tuhita mangdaina di parsajarata di bagasan samingon nunga di patorang na posini Tuhan boha hita ya asa porsea tu debata unang say mandok tu debata dang tohobi nunga say ganupari martangiang nunga ro tu gareja setiap hari Sabat Rabu malam Vesper ape dang ditangio tangyaku tuhita abang dainan didok sangonan tuhita saluhutna galut pangulan na mangihuton dalan ni Kristus di parade do nasida lahu manjakon jala patuduhon huwasa ima naung binaga bagahon ni debata tuhuriana aspar paparhiason sigotilon di tanoon. Jadi tuhita amang dainang sude Advent batak ministry na manghiton na say totong mahiton Advent batak ministry on buhita ringgas ya ringgas manghiton debata ringgas songon na di jaha amang pandita tosoy nakingan di Filipi 4 ayat 8 ya akup nii alay akkadongan pikiri hamuba na saparange na sitong na daulat na tigor na botor na huli na ringgan begeon ro di sude na torgoar haburjuon na tapuji-pujion. Boy hita tahulaw sangoni amang daina asa boy hita lambalgama pasu-pasu didirita do di huriata saluhutna. Sangoni ma sadarimpunan di hita amang daina se anggiak ma boy hita marsiajar terus di bagasan goluta si ganupari asa boy hita terus godang pasu-pasu na dilehon amang debata tu hita. Songon panutup di hita salutna hupang idohami ma amang pandita sitohang tangiang panipuli. Pasada marohata asa martangyan. Alea manami na di Banua Gijang. Pinuji pinasangak maguar muna badia. Di sudi holong do dengan di basam. Naung boy huparangulo kami sa tiyo bason. Alea mang madok moleati rohami tujulong. Alanunga tarulihan siya nakahatam na badia marhiti persajaran sekolah sabanan. Akka naposom, akka padita,
no pasahaton pasajarani. Padita purba, amat padita sinabela, amat padita utasoit, amat padita tapbolon, amat padita si manukalit, dot naposong padita siton. Sayanggi ma persiajaran naung kupatol hasukan, boy marperbui marurat di bagasar roa do pikiran nami ganuk, lumobi matutu martangia kami tuak naposom, ima atka pemirsa naung manaksihon siaran YouTube Advent Batak Ministrio. Aliamang saya leho matodim to di purbadia di ganuk-ganukhan. Asang gia roh do pikiran nami boy majakon hatami nagabi sulu di dalam nami nagulap doho tukot di dalam nami naladid. Asang gia Tuhan hami marlas ni roha lau memuji pasangapon war dia. Molotu ngadong nahurang dobi di pabahenan di pakatayon di siaran Advent Batak Ministrion. Saya sama jumulo akahahurangan do dosa nami. Asa unangi mangabati akailihelik pangidoan marikitang yang namiyo. Oma tangyang elihelik dosomba nami tuaropamu, upasa kami mo Tuhan tangyangon, marhiti Jesus Kristus, nang mate humokopami. Amen. Maulia tema dia mempandita si Tuhan, baitang yang panimpuli di parsejarata. Tuhita saluhut na amang dainang, unang lupa hita, like, subscribe, dohon membagihon tu akadongata. Asa boy YouTube Advent Batak Ministry on, boy lam semangat kami pasahaton parsajaranon. Songon upasa kami matu amang pandita utasoy. Songon upasa dihita ditikyon. Mesita batua ma parlinggoman ni Siborok doho dekke na mokmok. Sai ape ma dihita pasu-pasu na manoton channel Advent Batak Ministry de Batama na parorot. Matutu. De badope na manoton ABM mandapoti ma akan pudi. Sahala kau pe madok hata mauliate sude mahita dapotan pasu-pasu nauli. Matutu. Gadu-gadu ni silidung main na tudos may gadu-gadu ni si poholon. Oras mahita sude pajupang mamuse di channel Advent Batak Ministry Mardongan Holong. Matutu. Oras manita luar salutna. biasa. Oras. Oras.